E gobièrnu Pisas a bai di akuerdo ku nelo. A tabata tende esei boka di diferente parlamentario ku e gobièrnu a bai di akuerdo kuné. Nunka minda e gobièrnu no a bisa bo ku e no a bai di akuerdo ku e koho. Ya bo tin ku asumí ku un ta persona mester firma un kos pa bo ta di akuerdo kuné. Bo por bisa ku boka tambe ku bo ta di akuerdo kuné. Anto ami ta kere a pasa tur dos, pasobra nos tin eksperensia kaba di pasado kaminda ku dado momento dirigentenan dje gobièrnu a bisa ku ta loma kontra murayanan ta ku nan mester firma sierto kosnan. Apesar ku en prinsipio nan a kampañá ku Coho eigenlik ta barí for di mesa. Pero nan no sa, no, nan no ta mira embergadura di e kos, nan no ta mira embergadura di dje. Wak, e ta meskó ku e statut. Tempu di statut a hasi su entrada ki nan ta kambia, el a kambia henter e konstelashon ku tabata tin e tempu ei di gobièrnu. Pasobra bo ta tin un koloniale raad ku tur e tipo di kos ei a bin statut, nos a haña outonomia. Awor aki e coho ta kita e autonomia fo'i bo, e ta laga bo responsabilisa seca minister di Binnenlandse Zaken na Den Haag. Anto e cos di mas pior cu ta cu no ta hopi cen nan ta bin aden cu e, ta shusha nan ta shusha bo man cu un par un par di miyon florin, pero e cos pa nan, esta p'e Holandesnan cu ta mas importante ta cu nan ta kita e poder politico cu e pais tin di su mes hende nan ta kit'e fo'i nan. Ta esei pa nan ta interesante, no e shen miyon òf e doshen miyon ku nan ta duna den seis aña, kada kada aña durante e periodo di seis aña. Koi ta ta futsi por makamba e kai. Koi ta ni sèn no ta. Bo komprende?